there. Subscribe to my channel. And also ខួប20ឆ្នាំនៃការឡើងសោមក្រុងរាជរបស់ព្រះមហាក្សត្របាទអញ្ចឹងពិធីនេះគឺយើងភ្ជាប់ឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងបានដឹងអំពីព្រឹត្តិការណ៍បន្តបន្ទាប់ទៀតដើម្បីជាការតាក់ទាញឲ្យមានការចាប់អារម្មណ៍ក្នុងការមកទស្សនាប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងចា៎បាទហើយតាមពិតទៅនៅក្នុងពិធីនៃខួប20ឆ្នាំនៃការព្រះរាជបរមសេរី រាជសម្បត្តិនេះគឺមានពិធីជាច្រើនទៀតដែលយើងមិនអាចរំលេចអស់ទេចា៎បាទយើងគាត់នឹងនិយាយនឹងគឺជារកូលដើម្បីប្រិមិត្តបានជៀបនឹងដឹងតំណែងខ្លះៗអំពីកិច្ចការរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំប្រទេសដែលបានធ្វើបែបសាសនានិងសម្ដែងពិធីបែបសាសនាថ្ងៃនេះថ្វាយពពរចា៎ស្អែក មេតេញមហាជនបាទមេតេញមហាជនបាទអញ្ចឹងមានប៉ុណ្ណឹងហើយយើងភ្ជាប់ពីនេះទៀតទៅចូលរឿងនៃបុណ្យជាតិដែរគឺអ៊ំទូចាបាទព្រះរាជពិធីបុណ្យអ៊ំទូដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃខាងមុខនេះក្នុងខែវិច្ឆិកាខាងមុខនេះម្សិលមិញសាលាក្រុងភ្នំពេញបានបើកកិច្ចប្រជុំទីជែក វេញែកការងាររៀបចំបុណ្យអំទូកនឹងដោយសារតែខាងសាលាក្រុងភ្នំពេញលោកជាម្ចាស់ផ្ទះនៃមូលដ្ឋានចា៎បាទគាត់ត្រូវទទួលខុសត្រូវលើបញ្ហាសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់បាទនិងកិច្ចការមួយចំនួនទៀតនៅក្នុងពិធីបុណ្យអំទូកនឹងទាំងមូលបើយោងតាមខ្លឹមសារនៃការ ជួបប្រជុំសាមញ្ញដើម្បីវាតម្លៃនឹងចាត់ចែងការងារធ្វើរៀបចំឲ្យពិធីបុណ្យអំទូកនៅថ្ងៃខាងមុខនេះប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូននិងមានការចាប់អារម្មណ៍ពីមហាជនគឺសាលាក្រុងភ្នំពេញត្រូវអំពាវនាវនិងជូនដំណឹងទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញទាំងអស់បាទត្រូវតែ ណែដាក់ចងទង់ជាតិចា៎បាទទង់ជាតិទង់សាសនាបាទទង់ជាតិទង់សាសនាអញ្ចឹងបងប្អូនដែលមានទង់ជាតិនៅតាមផ្ទះសុំចងនៅមុខផ្ទះទាំងអស់គ្នាទាំងអស់គ្នាបាទហើយការចងទង់ជាតិនេះមិនមែនសម្រាប់តែនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញមួយទេ បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្របខណ្ឌទូទាំងប្រទេសចា៎ព្រោះនេះជាបុណ្យជាតិមិនមែនបុណ្យសម្រាប់រាជធានីភ្នំពេញទេបាទអំទូកថ្នាក់ជាតិបាទប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងឲ្យតែនិយាយពីរឿងថារដូវអំទូកណាស់ក៏ទទួលស្គាល់ដែរចា៎បាទអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងនៅតាមបណ្ដាខេត្តក្រុងរាជធានីទូទាំងប្រទេសសូមចងទង់ជាតិដើម្បីបង្ហាញអំពីជាតិខ្មែររបស់យើងរួមគ្នា ស្រស់ស្រួលគ្នាឯកភាពគ្នានៅក្នុងប្រទេសដែលមានសន្តិភាពហើយយើងបន្តប្រតិបត្តិគោរពតាមប្រពៃណីរបស់យើងដែលមានតាមទំនៀមទម្លាប់តាមទំនៀមទម្លាប់នឹងទី1ទី2ខាងសាលាក្រុងនេះក៏ត្រូវតែរៀបចំឲ្យមានកន្លែងទីតាំងថាតើកន្លែងទីបញ្ជាការសន្តិសុខសម្រាប់សមត្ថកិច្ចដែល ត្រូវដាក់កម្លាំងការពារនៅទីបញ្ជាការណាខ្លះកន្លែងណាខ្លះដើម្បីពេលប្រជាពលរដ្ឋគាត់ចូលមកទស្សនាគាត់មានបញ្ហាអីកើតឡើងនៅក្នុងពេលដែលគាត់កំពុងដើរកំសាន្តហ្នឹងគាត់ឲ្យសមត្ថកិច្ចជួយថាតើគាត់ត្រូវធ្វើដូចម្តេចទៅកន្លែងណារីការនៅកន្លែងណាបាទហ្នឹងទី2ទី3ត្រូវរៀបចំកន្លែងអ្នកលក់អ្នកលក់ ពូកន្លងមកធ្លាប់មានបញ្ហាកើតឡើងពីរឿងវោះការេលក់ឲ្យគិតលុយអ្នកដែលគិតលុយឲ្យអ្នកមិនគិតលុយលក់ឲ្យអ្នកដែលលក់នៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងអញ្ចឹងបាទដោយសារតែឆ្នាំមុនភាសាហើយប៉ុន្តែកុំឲ្យមានតាក់ទងជាមួយឆ្លោះទាស់តែងគ្នាដោយសារតែលក់ថ្លៃហើយបែរជាលក់ឲ្យគេថ្លៃអ្នកដែលលក់នោះ
quật đặt pin viên pin cá ắt sẽ đặt nó rồi ta kia đau mình bàn và bánh hai cá đặt lộ đây ở miền sẽ đặt nó nâng này anh nắng theo kết này anh nắng môi và chọn một tiết bánh hai cá nhau một tổ nhà làn nhà làn nhà một tổ mà sao mày đi sẽ là cống có bàn lựu lang nồng nồng kịch một chùm này xong ôi mày cha mua là thàn bán đây thả nửa không khăn nè cái này thì tăng ôm tụ nước việt miền khăn để bẹp quan miền khăn chèm cá môn bằng cánh con khăn nè nâng bằng cánh con đôi bụng này đây bằng cánh con bằng bơ mẹ cái đá đồn pinh cái chồng cái này pinh một tụng bằng đồn pinh hay nâng nè bẹp quan mô tăng bìa xây kéo hay khăn cao nữa khăn chui trong bà chân trâu tẻ ôi mày chặt ti tăng phía lan phía mô tô nâng miên là tạo ra nhà này cho bà lót trâu copy là tạo ra nhà bán hai trâu ở hai nè mày chặt ti tăng để tao phía lan phía mô tô nâng một chút đàm bay cùng ôi nè đẹp phía lan phía mô tô bắt là bỏ khí ọt sòn bà giác ở nâng cứ tao tụt tui khỏi tao tẹp đó đúng rồi chân nè đại từ hai tầm lấy cái ối mình ơi hú hai pi đại bà tầm lấy đẹp nhá mình ơi hú hai pi đại tầm lấy nắng ra tập ba đi thì nít phân bình đặt chỉ rúm rồi có phụ quạt do luôn ảnh cầm nọ chỉ tôi tới cái lon máu khi mà đăng thà ta tầm lấy nắng đặt đôi giờ sẽ là cái rong rồi dạng mấy gì bên tay không mà đó nó lại dễ đại và phụ cái lon máu chuyện cái ọt thì gọi chúng ta cái này khác cất dốc luôn anh dốc bì mơn chúng ta dốc mà mơn chúng ta dốc bẻm pon chúng ta dốc bảy mơn đây chẳng tử và anh nắng tôi tam cái này chẳng bờ sân chia sẻ là không đặt tầm lấy thì nói tôi tham mô tô đâm tập pi pon này buổi ngày bị thi ấy thầm thầm chẳng nào đứa gọi bảy pon tại chạy chẳng và hỏi đánh tên tập năng này họ lan thì ra mà mơn này đang ngày tách tầng mà mới được gặp lại pi mơn được chưa phèm pon mà này thì ho vậy tức mà mơn được gặp pi mơn được gặp phèm pon sai ta hàng sala không còn để chặt cháy chà nắng nắng ngày tháo cần lo nắng ngày nắng chà lúc cứ như vậy em pi cây cá tầng ở nắng đó hỏi có dương trâu ở đằng này sầm lạnh năm đi vận tải việc khai thế tha cái lô tại vì chết đòn này nó miên cái chỗ bệnh chi tụ trong luôn và thay tiền và tại sầm rạp một đòn máu này chịu cho mình sầm rạp máu này là ở đây kịch của chung là bao sala cống đại ban do tu lấy chùm luôn tụ đại ban chỗ bệnh chi đuổi rồi và khi năm này tụ miên chùm luôn bay rồi sai sập vào mùi tụ và biết thiết bị năm pi pon mà phải bay cứ can lang tụ chùm luôn phần buồn bà tụ ban ca lang chùm luôn phần buồn hai cái lá có đem mà cho luôn và nắng miên và man chẳng nẹt cho luôn để nẹt trong phơi tại chỗ bụng và cho rằng chiêng pi mờn bà chiêng pi mờn nè bà chiêng pi mờn nè hai bật tiếp cho năm đi miên chùm luôn sam sập pram bật tiếp bà khả năng đại cho năm pi pon và phơi bay miên tại và phơi phần buồn bật tiếp chân can lang thèm tiệt ba can lang lang từ chấm nút túc lang từng bật tiệt nếu trong chấm riệp chun bề mặt chiếp tẹt tông chấm mũi nắng ba nhà hà cà riệp chấm bên ông túc nó bề khả mục để sả lạc công an và chum mà sả mình và chum sả mình hãy được không đúng còn miên cà chun nằm năng đo bong bốn và chưa bỏ được tu tiên bật tê chấm mũi nắng cà bạch côn rồi có bẹ cương ở lăng ca đèn tùm nước đồng bay bằng hai nhau không ti xa thế là nặng xong ôi bật thói ca pra cương ở lăng ca chà và công sầm nháy chỉ mùi nâng cương ở lăng ca nâng phía đây một lĩnh bốn ông tù và bố tôi bay miên xoan được sốc con cầm lăng ca pia giang na cửa đôi bắn tới việc tới ta phải dắt luôn anh này chà và tiếp phí chỉ mùi nâng côn tôi tội thôi mà nói mình được trở lên dừng đằng ngay tụi bây không can đại câu nên phải tới vì ca phết luôn mảnh tích cha vì bắt tầm năng tầm đầu chân tầm miền ấy tim mũi bà dân dịu bằng ôn nè miền tu sáp thầu cốt lấy tu sáp đặt không có bao cồn cha và đặt không có bao cồn
phu côn khá vì ở chăm lịch tôi sắp bụng bà đáy bộ tôi tôi chú chà tôi phê hỏi xuống còn mà đang phùm đang khô mẹ nà nâng bộ tôi chẳng đã tôi sắp mà đáy bụng nâng nếu khá nông gặp bao côn tàu bà vì khế nô chạy đón việc bắt tôi nè về anh kia hơi xa mặt cái kia lột bán cái mê lịch tôi sắp đến cái tẹo tổ chà cái tê tớ bà ní chìa gà thà vì thi nghi nghi đang bay cắt bằng thói à vấy để cắt lăng nó không bị thi bà chẳng nè bằng bố chia bay mà chả về miền trăng miền bát ấy chớ nè là bát bồn là bát đây là bát mẹ là bát cô để chúng ta và chót mối tiền chung với nhầm phi lương nè lan đè miên ạ thì phiệp chồn chả nam muốn dự khơi nè miền ca thói cho chờ thôi và đây về đâu miền khác lan đè tàu ban nặng ban sầm đạp chồ bà sầm đạp chồ tàu khẳng khôn nồng thoa mặt á sầm đạp cái nã thấp ở đấy sầm ai chức rót sập phía bứt sập phía sầm ai chức bỏ đi ra tháp bị bán quạt theo chồ lan tàu đó lại à nâng đường thoa mặt á bỏ thằng đằng nón quạt tàu đó bên cái lạnh cái cho đây thầm thấm với nâng miền có buôn miền ấy về mấy phần tay sống cùng áo á thì phía lạ lịch ban vì sẽ lan đặt từ cỏ sẽ lấy thòm ở đá lụt nùng bằng miền sơn châu tâu ấy về anh nắng về bị bạc khi từ tua vô đây anh nắng mà hai chân ta thì ngọc anh à ơi là đặt từ cỏ lên bôi miền ban vì cái nạn cầm cái bồn chiết đã bị xe thế ra chỗ luôn và phần tay cái lại lụt dựng đăng ấy thay về miền miền về thờ ca từ cọ từ ấy chẳng hạn bên toàn ấy chẳng hạn đặt lại bên tay có pel về lia đấy cầm loa thả là nâng ai chỗ đặt đặt đặc biệt mệt chẳng hạn ngay à nâng miền bên năng nghề ai bên sân chưa thấy thờ ca từ cọ này anh thờ từ vô cái này chúng nói ta na có mỗi là làn chỗ mỗi nằm chừng yên phu cái này núng chỉ ăn thịt hiếp trâu tai nè tham ao trường chẳng bà tham ao trường thì phải khiom cái lòng mơ tư vô phần miền đấy nắng chỉ tu tới cứ khiom chỉ một tổ bà chỉ một tổ xuống tự đặt cái này là nó rồi hết đàn trà bà nhà kia tứ là người hơi một tổ một tiết dương nâng trâu chi ô bo cho môi sao mặt cái là mày thọt tuy kháng tê lì mưa lại mờ kháng mà hai chân quạt cùi tu sơn nặng bà dương đại sao dương nè bò miến dương bưng mền bưng cái sôm sôm đòi xa chứ mua giờ mặt cái kia đây là kia bột rơi ra mứ ai kia sôm đòi xa bán ấy mà bán à nắng tơ thở bao mình chẳng mê tơ nắng tơ sôm kế mền tham miến sai thông mà bán chi tu nắng nghe sôm kế tơ vậy bảo bốn ai chưa biết tới em sai nắng cứ khang giờ mặt cái kia còn mình đây tôi chừng yên chừng ao chừng mùi dương này bố tôi xài cái tập cái cọt phong hơi dương sùng đôi xà phong cái kia ơi lần thử hơi có con này cái lon mo chỉ riêng rồi nắm trên là ô bò bò họ khang tự hiện trường tết và tay khang phân lý của kia ao đấy khang con riêng buồn hát của kia ao đấy và tay đây xài khang phân lý trường tết á cái tự hiện trường tết cọt miền trời lớn hơi nâng cọt xà và tươi nhợn nhóp chẳng dương tự tạm nên trường tết từ cho nên món miền ở tu chuẩn bỏ tế ông và ta chẳng nắm tam rồi bài ca mê miên lịch lự đấng tha tam miên chuẩn bỏ tế ông tiệt ẩn nơi về ở toàn khơi nè cả châu bình chi này lại bên trái chỉ tu tới tam trong sự kết tu chuẩn bỏ tế nắng trái anh ta chết đỏ là pel về liền cha chết kiện bản miên mà người chết đỏ nó cứ thảm miên rồi hái kỳ riệp cái nạn cam cá nó riệp liêm liêm đem đó cha và hái hái ta tu nó cứ chết tu nè bị xe đánh đổi lấy và bị xe đánh lấy phụ quạt ở tàu cá trong tranh trong chân này cứ quạt tàu cá sờ bài ôm sờ bài và cứ tàu cá sờ bài gì nên người ta bắt anh nắng ta tập hiệp là ó nè phần bảo bỏ tiếp xem tiếp quạt khơi quạt trong mà xả bong à rụp hiệp bạn nắng á quạt chập ở đó mà ta chất bị thi quạt chập làm tinh sờ bột cho nó ấy mau cho rụm này năm muốn nghĩa chập ở đó cả lấy nghĩa để ra tu nấy cứ sờ tay chân chân ăn là mong chả hay còn đâu miên nè khá bỏ được tiếp khá hòm cả ba tu tiệt chả ba chẳng nâng ấy sổ mỗi cái đặt nằm một cái được có thành đặt khăn trống và sân chia lưu ai bằng phô ôi chun bò là tên nơi tam ong ca thả cung
nè nè bởi sao này quạt chọn ôm tú ôi tú quạt mua gì pi gì chẳng tớ bảy buồn chẳng tớ quạt chập đàm bà năng khí quạt nè cao ôi pi là để tú nặng chiên khi bà năng hơi chẳng quạt khang khang nè quạt bà năng khí quạt ôm lên chẳng tớ ta bắt được chìm miên liên mà cú ôm vô mình tên mẹ nên của đời xe đời xa tại tìm mối dương mình ai ở ông đôi rồi biết dương chiết bò dương thì đời xa tại khi kết âm phí bài nhà cả lịch tụ lịch ấy dân tới khi nhận khách còn ở chơi hè lúc bên nhận nhận tại chơi hè cái chui xong bàn bên nhận ở chơi hè lịch plop tự bắt tự khom tự hơi anh ta chui à mày cha cha à nâng chơi chậm nói như vậy chẳng hỏi ban chia bọn phụ huynh để chia cây lá cỏ ôm tụ nó tiêm tia thấu tay chạy hay công an thà miền tu kỳ chui miền ô bò kỳ chui phần tay bên này anh ọt chui luôn anh ọt đại bị lừa tức đế ở kỳ chui à mày khai tạo cái bà mưa ọt khơi mà nâng bản năng bà nấy tẹt tôn cho mùi nâng đường ôm tu bình mật á hay bọn phụ huynh chơi châu rùm tu sơn à đòi đi đi giờ bài chẳng ở kia จ้าอ๋อกันประเมิดก็โจคอมเมนต์ประเมิดวงจะตราวดก็ท้าขยมเคยปอนสไลสไลจีกรรมการณ์นี้โจจะดักตุลทรัพย์เนื้อหาวไปจ้าส้มเอาปรองประหยัดอันนั้นพองไปบนอมตุ๊กคลายเมียนปาตะเพียบการลูกกระเป๋าลูกไอ้แวะกระเป๋าแวะไอ้จังเตอร์จ้าประเมิดส้มชายก็ท้าเนี่ยคลาสโซจีกองใบผู้ท้าเชิญพญามาโตพญาไอ้จีกองใบเตอร์โจรอกระไรโจดาวเตอร์มองจ้าจังเตอร์ จังสรุลอัดประแบจ้าประเมิดจ้าไวเมนจ้าในข้างพลอยเจ็ดเหล็กพรำกับปงชนังกะโหลหกปีจ้าเมดบักทั้งไงละอ่อนนะจ้าเอาคนจ้าเนี่ยมวยเจ็ดขยมจังกาธาอันนี้ชีพปอดเมียนดำใบอ้อยสมัติกิจช่วยสมรูลที่ขยมการไปชนะมุนขยมคืนเนี่ยลานเด็ดดักเนี่ยหมกโจรูมตุสนาการปนังตุนี้ ลานเด็ดดักผู้กอดนั่งเอากอดชุบชายไปจ้าบ่าเอากอดชุบชายไปกอดดาวชายลูกเนี่ยเกิดมือชุบปีเป็ดเนี่ยลูกสองบ่าเนื้อเป็ดลูกสองจังกอดนั่งไงเท้ากอดเท้าดาวจังบ่สันจีอัญญาโทลูกกึศหาไอ้กอดดาวกับไหลกูดาวนามุ้ยจีเรียงกอดดาวจิตอ่ะวิโรกับไหลนี่กัดแม่นติด đắc năng đắc bị khát mau mền bị khát bộ quạt đây lan lan nếu lan này lan trung thấm thoát hay không lan gre đó cha là ngày như vậy chân tao ôi quạt chụp rồi nồng thêm ôi chồ luôn ở đây chồ đo đi tề ở đây chồ luôn rồi chấm bị ngày chừng ai quạt thâu cả đau với à cha ngày chân khác có quạt chả chắc là có mấy mấy dương anh đặt này cha và phần tay kết thả lớp bờ sân dưới sân ôm bồn chẳng ta ở miền ti tăng xâm rạp ôi chò để ọt vừa đâu kịch chẳng vậy nhá vừa lâu ở tam cây lá có ôm tú thòm mà ná chỉ tu tớ càng sài có đóng ôi còn sản nặng nấu nấu khang sang khang xây cái mà cái lạnh hay nâng cái lạnh vùng mù nấu khang OCIC mà cái lạnh và nâng khang ôm tú khang nông là từ lì từ lì và đây còn anh nè một tu sản á khá còn đã nấu chung ai pí còn đào màu chẳng á nè và chẳng dự ai sầm đuôi thật nông công đặt ná để chỉnh tịch bà vô tăng bì chú vô á bì bè lục xong mà tức là mà mình thọc là chứ ngay ờ quạt đó chứ ngay hay bà quạt chế pass ép của bà bạn đấy khi nếu quạt chứ ra ơn nâng ngay khi nếu chứ ra ơn là quạt đó lùi bà quạt miền cầm rạch tự tiện chà nâng ngay đi bà năng nghe ở con bây mất tẹo tông bì bà nhà được ôm tu bà tỏ hả lâu dương bây giờ bà năng nghe bây mất miền ấy ai đó chia dự báo rồi gọi bên trên chị tôi sẽ nắm bằng vốn á. Chà. Ở cùng. Bên mặt này tập to tam comment tại tôi mới đi ca gần ca sĩ thiết. Bên mặt vườn thì ra bạn đậm bong chà bạc thế ngày hai pin nỉ. Chà lục bụ bốn tăng quạt bạch chạy thang cả lãnh phá nhà mà tô lán cua tại oi khang sẵn cắt trên nẹ tờ tùl. Bị bố nẹ bạc cả lãnh phá nhà phía chờ ta nẹ ru nơi mai cả lãnh bị thi nâng anh. Bà. Chà. Nâng hãy chẳng sẵn cắt mùi mùi tâu tụt tụt bẩn tục ở đăng lứ nè mà chả tì tăng để phía mô tù phía là nâng thơ tật đăng. Chà. Bọn sân chì mình đăng về khai ai ôi ọc ca xâm rạp nè phía là nè phía mô tù gọt chè tật tía lưu khẩm rật. Ây tì bì tớ về khai bạch hói ọt tụt tụt khổ trâu. Chà vì bánh hát chót bị đau riêng máu cư hướng thà phía hói bạch ọt tụt tụt khổ trâu nâng mộng. Bà. Chà. Cá bì đức chìa
phần bay chân mày chú trọng đọc chân mày ở đây cả lại nhà một tô nữ chụp là bóng vén vì là chập đàm chọc gặp năng túc nè mà chạm một tô mà gió cái lực đã lan như tỏ chạy và chẳng ban đây tha nè nhà nó còn trên nhà lùi nè từ tôi về nhà nè từ tôi về nhà nó cứ còn trên nhà lùi đã lùm lan cho tôi ở liền và nó đối chiếu chuyện đọc sáng mày tập bình chân của bạn tiệt tập bình chân với thưa ai bóng ôn là quạt trong nhà mà tôi quạt thử thử mệt bạn đang than nè nhà nó ngợ trầm trừ nè nhà nó smart trăng nè khá là đây ra tại cả cục cường đó rồi bỏ nhà thờ một tháng quạt trên là tôi chọn sải chà chọn sải cười từ lý chọn sải châu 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 tới